إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا فأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه فصلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. زوار بغوت أزران إخبارية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طحف زوم مرقية إن شاء الله ذي مبارك كبير إن شاء الله الميزان حسناتنا إن شاء الله الرحمن الرحيم. مش سلم الزوار الكرام بغوت أزران إخبارية لهذا الشهر العظيم، شهر الصيام، شهر التقوى، شهر التقرب من الله عز وجل. تحاول دائما تكتز مع نفسك أن تتقرب غاد دينك نظام تسمون دام تسشن في مصريين يسقارب مع الله عز وجل بشهرين قران، شهر التقوى، شهر الايمان، شهر المغفره والرحمه. بغيت ازرنا الاخباريه ديك مجموعه من البرامج كنفحات رمضانيه بوسنا تحولت سوقيش البرنامج غير وجود قناة برنامج تسمى من الظلمات الى النور. برنامج تحول زي تقرب مع مجموعه من الوذان، مجموعه من الاشخاص يهدف الله عز وجل تبغي تعيش من الظلمات، يهداه الله عز وجل على طريق الاسلام، طريق النور، طريق التقوى، طريق الرحمه والمغفره. في قبريده وانيتي طوات مزنغان تحول كنا نتقارب مع مجموعه من الاشخاص من الدينا. المناسبه هي ثاني كان غير الشخص نطير طغان غنوجي زي اسبانيا وبالضبط زي مدينه توريتيلا توريدو مش نص مره ميت على توريدو مش تبغى تطوى العاصمه العلميه اللي مسلمه ديال دي الاندلس. تطوات العاصمه العلميه دوم مني تغادي العلماء تغادي الاسلام ديني اللي تغادي معروف في طوليتنا الشخص اواني تي تقانا صرف يخضع اواني رميت يهضر الله عز وجل غير الاسلام يخضع يجني اسم قانا ابراهيم انت زي مسلم سنه زي توليدو دي روس اسبانيا كاين غدا ومثلا حسن انت كاين حيوان ومثلا حسن بالمناسبه انت زي اسبانيا تعيش في برشلونه حاصل على الدكتوراه دي الفيزياء كاين حسن ومثلا حسن انت حيوان ومثلا ابراهيم تفضل هما حسن عاد هو التازم بعض من الاسئله هما ابراهيم شي في الاسلام بالنسبه لجديوسه. شكرا جزيلا الاخ محمد. ابراهيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. bienvenido con nosotros. شكرا. En esta reunión pequeña con esta gente tan amable y tan tranquila, ¿cómo te sientes? Bien. Gracias a Dios me siento bien, me siento cómodo entre hermanos. Y nada, muy contento de ser bien recibido y bien querido por la gente que está aquí. Alhamdulillah. Lo que quiere todo el mundo, la curiosidad que tenemos todos, es saber el primer día, es decir, cómo has empezado a pensar en que este es el camino a seguir. A través de alguien que te lo ha aconsejado, ha sido un sueño, ha sido una visión que has visto. ¿Nos cuentes un poco un resumen de cómo hace el primer día que dices, vale, esto es el camino? Realmente no hay un primer día concreto, ¿no? Yo de siempre, toda la vida he sentido una inquietud religiosa, siempre, toda la vida, ¿no? Desde recuerdos de 2 años, 3 años. Yo vivía junto a una antigua mezquita. Sí. Y entonces pues yo normalmente pues mis juegos consistían en subir por una fuente, por un árbol, subir al tejado y colgarme, pasarme dentro de la mezquita aquella, ¿no? Ajá. Bien joven, ¿no? 2, 3 años, corriendo por allí, jugueteando, ¿no? Y bueno, pues de alguna forma también siempre he sentido, ya digo, la llamada religiosa. Me he acercado a la iglesia católica, desde muy jovencito, ¿no? Pero bueno, no he tenido, no hemos tenido, como se suele decir, feeling, ¿no? No hemos tenido una comunicación, no ha habido, ¿no?
Entonces yo he continuado con mi vida, siempre he tenido la cuestión religiosa muy presente, ¿no? También por medio de los padres, de muy joven nos dedicábamos, los padres, mis padres, los hermanos, somos 7 hermanos y los padres, total 9, pues cuando había alguna festividad, pues a llevar dulces, caramelos, cigarrillos en su época, tebeos, a la gente necesitada de la ciudad y todas estas cosas, la gente más pobre de alguna forma. Y bueno, yo luego siempre he tenido, muchas ganas de ser solidario, ¿no? De tratar de me he visto tratando de ser buena gente, ¿no? De tratar de ser buena persona y caminar por la vida de la forma más recta posible, ¿no? Si puedes echar una mano al que tienes al lado, echársela. Tratar de sacar de ser buena gente, ¿no? De vivir la vida, pero sintiendo la mano de la gente que tienes al lado, ¿no? Pero en ese momento todavía no eras musulmán, digamos. No, yo siempre he caminado con... Desde aquí veo que en aquellos momentos tenía, como diríamos, como se dice en el Islam, fitra, y bueno, y como después he continuado con mi vida, ¿no? En el trabajo, de ir a trabajar, de casi un par de veces a la semana iba al trabajo, tenía que coger 2 latas de gasolina, ir a la gasolinera por ellas y subir, y entonces me echaba tiempo en una mezquita que le llaman de Bet al-Mardún, del Cristo de la Luz, que le llaman allí en Toledo. Y bueno, pues allí me echaba el tiempo durmiendo, bueno, es algo que siempre he tenido bastante presente, ¿no? Y luego también una cosa que, no sé si el detonante o bueno, algo más firme, ya más claro, pues viajando por Granada, pues coincidí con un muchacho que él era de Melilla, y bueno, pues entonces charlando, pum pum, pues me vino a decir que si yo era musulmán. Y yo en ese momento digo, pues no lo sé si soy musulmán o no lo sé, o no soy musulmán, no lo sé. O sea, te lo preguntaba por tu comportamiento, sí, por la actitud por la forma de estar, sí, por la forma de andar, por la vida, por la forma de caminar. Y luego, pues no sé, pues también he tenido mucho contacto con musulmanes en trabajo, en Francia, en vendimias y cosas de ese tipo, o en Marsella, con el cartier árabe. Siempre he tenido bastante contacto con musulmanes, ¿no? Y bueno, pues poco a poco, por las lecturas, por el conocimiento de personas y todas estas cosas, pues me he ido acercando más al Islam. Pero creo realmente que siempre lo he tenido detrás, ¿no? Sin saber que era musulmán, no poner decir, no, tú eres musulmán. Sí. No, yo soy una buena persona que quiero ser y quiero andar por la vida y nada más, ¿no? Pero luego ya poco a poco pues he ido entrando, me iba al trabajo con la sura al-Fatiha todo el rato, pues según iba al trabajo iba recitando sura al-Fatiha, para ir entrando poco a poco por mi cuenta y riesgo, sin más historia sin más ayuda de gente ni nada de esto, ¿no? Tengo que decir que siempre he sido una persona bastante introvertida, a pesar de que me considero bastante solidario, soy bastante introvertido, ¿no? Quiero decir que no... O sea, ¿no cuentas las cosas? No, sí, te las dejas para ti. Sí, las dejo para mí, no soy muy dado a extenderme en estos asuntos, ¿no? Pero vamos, siempre me he considerado una persona abierta totalmente y... O sea, digamos que al principio de todo, el Islam lo has intentado conocer por ti mismo. Sí, en principio siempre. Buscando en libros, preguntando a la gente. Sí, no en principio libros religiosos, sino cualquier cosa, cualquier artículo que abre del Islam. Sí, exacto. No cualquier artículo, sino que yo qué sé, escritores no musulmanes, o escritores humanistas o de posguerra y toda esta gente. Pues he leído bastante y siempre me acercaba, de una forma o de otra, siempre me acercaba al Tawhid. A la unidad, ¿no? Siempre a Tawhid. De una forma o de otra siempre iba hacia eso, ¿no?
y ya digo, bueno, pues claro, esto no es que no hay más que un Dios, no puede haber más historia que no puede haber nada más que un Dios, no puede haber más, ¿no? Porque todo me va arrimando, todas las cosas me van llevando hacia el uno, ¿no? Y así ha sido. Luego después ya sí, ya he leído bastante gente de la tarika, de Sufa, de Sufía, gente de, porque claro, en Al-Ándalus hay mucha gente muy sabia del Islam, como pueden ser Ibn Hazán o Ibn Sina o Abu Madian o Ibn Arabi, toda esta gente, ¿no? Y luego ya, pues sí, ya después empecé a asistir a la mezquita, hacer Ramadán, hacer todas las cuestiones, los cinco pilares del Islam, cuatro porque no tengo el Hajj. Y entonces procuro ser lo mejor posible. Los cuatro lo haces Lo intento, sí. Lo intento, la oración en su momento, el Ramadán completo, no es el primer Ramadán tampoco, ya tengo varios a la espalda, ¿no? Y ahora que eres un musulmán, alhamdulillah. ¿Cuáles son tus inquietudes en este momento? ¿Qué es lo que crees? ¿Cuál es tu objetivo de aquí, por ejemplo, que marcas para este año? ¿Qué necesitas saber más? ¿Dónde quieres profundizar más? ¿Dónde crees que deberías trabajar más? Cuestión de idioma, cuestión de entender, cuestión de que la gente te explique. Soy ahora de momento, pues mi intención es tener conocimiento del árabe clásico, del árabe clásico, para poder estudiar Corán. Sí. Porque yo el Corán que he estudiado siempre ha sido todo en castellano o traducido, ¿no? Sí. En un lado en árabe y en el otro lado castellano. Sí. Pero mi interés es el estudiar así, en principio, estudiar árabe, estudiar Corán, pues para, no sé, de alguna forma tratar de, ya que conozco algo occidente, tratar de ayudar a los hermanos musulmanes que van para Occidente con una visión un tanto distorsionada de lo que es Occidente, que no sé. Yo me recuerdo que mi padre, el hombre, cuando yo salí muy joven de casa, con 16, 17 años, ¿no? Y siempre me decía lo mismo: ¿tú crees que atan a los perros con longaniza? No, claro, evidentemente no. Eso. Y no sé, y esa es mi intención, el tratar de hablar a los musulmanes y de que intercambiar conocimientos de bueno, por ejemplo, una cosa que hay muchísimo movimiento en, yo que sé, en Siria o en Líbano, perdón, en Libia o en Israel, con la cuestión demócrata, por ejemplo, que es algo que es un concepto, bueno, pero el concepto de democracia del Islam no tiene nada que ver con el concepto de democracia de Occidente, ¿no? Son dos cosas distintas. No sé, y tratar de alguna forma de denunciar, de alguna forma, que la cuestión de la democracia en Occidente no es la panacea de nada, no es el sumum de nada, ¿no? Porque no lo es, es algo totalmente material. Y es un, no sé, la democracia que existe por ahí por en Occidente, pues eso es la, yo qué sé, como dirían antes los marxistas de antes, la fase superior del capitalismo. Ya el capitalismo ya no da más de sí, ya está hasta aquí, ya no da más de sí. No es el camino. No, evidentemente no es el camino. Y es un peligro para la UMA, el picotear en esa democracia. Sí, evidentemente. El picotear en esa democracia porque no es válida, no vale. Sí. No vale. Usted, como occidental y musulmán, ¿cómo cree que es la forma más simple para entrar a la gente occidental y explicarle al Islam
y hacer que entre en el Islam. A nosotros, que somos musulmanes y que vivimos en el Occidente, como les conté en alguna ocasión, nos cuesta muchísimo esto, nos cuesta este trabajo de hablar a la gente de ahí, del Islam, e intentar convencerles. Usted como occidental, que ya vive la vida occidental y ahora que es musulmán, ¿cómo cree que la forma más útil de que la gente escuche a los musulmanes y que puedan entrar en el Islam? Yo pienso que la forma más útil es ser un ejemplo andante, ¿no? Es ser un ejemplo. ¿Qudwa? Tratar de evitar todo lo que sea superfluo. Superfluo a nivel de consumo, a nivel material, a nivel de cosas de materiales. La vida cotidiana. Sí, exactamente. Porque, claro, Occidente está muy, muy envenenado con el dinero. Es todo dinero, es todo dinero, es todo dinero, y no existe, no hay más Dios que el dinero. Entonces, dar un... caminar por la vida con desapego, ¿no? De tratar de decir, bueno, si es que puedo vivir perfectamente, más tranquilamente, más íntimamente, más sentidamente, vivir sin necesidad de estar preso en el consumo de cosas, en el adquirir, ¿no? Y solo adquirir cosas, no. Lo importante es dar. Es dar, porque de aquí no nos vamos a llevar nada material de esta vida, no nos vamos a llevar nada material. Entonces es una pérdida de tiempo. El estar en esta vida tratando de conseguir cosas materiales es perder el tiempo. Sí. Es perder el tiempo, porque lo único que nos vamos a llevar de esta vida es la buena obra que hayamos hecho. Y la buena obra no es adquirir, sino es dar. Es dar. Esa es la... y sobre todo eso que digo, ¿no? El dar ejemplo de limpieza en tus actos, de ir por la vida recto. Si puedes ayudar al vecino y ayudar al vecino, ayuda al vecino, pero no te impliques en llevarte nada, ¿no? Porque es tu cárcel, es tu prisión. Lo resumimos en una frase, ad-dinu mu'amala, que el Islam es comportamiento. Sí, para mí, sí. Es dar ejemplo de tu... Una última pregunta. Sí. ¿Se nos puedes resumir qué es el Islam para ti? Sí. Ya sé que es un concepto muy amplio y muy, muy grande, sí, pero un resumen pequeño, ¿cómo ves tú cuando te hablas a alguien del Islam o cuando hablas del Islam, qué es el Islam para usted? Pues ante todo es sumisión a Allah. Es tener certeza. Y certeza de que Alá es uno. Y que todo lo que puedas hacer en esta vida lo tienes que hacer por Alá, que es el que te ha creado, que es el que te ha dado todo lo que tú tienes. Lo que tú tienes, las manos, el pensamiento, los ojos, la boca, el habla, lo tienes porque Alá te lo ha dado. Entonces, no tienes más remedio que agradecerlo, que agradecérselo, ¿no? Y la única forma de agradecérselo es tenerlo presente en todo momento, desde que te levantas hasta que te acuestas, el dikrarla, tenerlo siempre presente, siempre. Tener la certeza de la existencia de Alá y la firmeza y la voluntad de ir por ese camino, de ir por ese camino. Shukran jazilan, alhamdulillah ala ni'mat al-islam. El hermano Ibrahim lo conocemos a través de nuestro amigo Hassan, que es vecino suyo en Toledo. El hermano Hassan le entrevistará ahora en este momento a Mohamed y le cedo la palabra. سي حسن مرحبا بك في مرحبا ديال اللقاء المبارك تاعك. مش نسمشك زي توليدو تعيش دي توليدو، مش دوما اللي غادي توليدو تعود العاصمة العلمية ديال الأندلس. ما تسمى في لي مش تقدر تسمى الاخ ابراهيم اللي تولي ظن قبل ما تسمى مش تقدر تسمى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الاخ ابراهيم سمحت يعني باختصار بيه مزيد سنة يعني تو ما زلت سمحت ربي قومي يعني ربما 5 سنين ربما 6 سنين ربما 7 سنين فاقر
ولكن خرب زبقة من السنة يعني تغير له حتى يعني تغيرت شوية شوية زي كده يعني ما مش دوم يعاود متى طيب هو الإسلام يعني طيب قا يعني حياتي طريقة السنة يعني السنة فيهم زيادة و على الجنس الشديد التصن مش رمني تفن ها التصن مش رمني تفن بالإسلام التصن إسبانيا خسرانية تفن بالإسلام ولكن وتفن بالمؤازرة بالي وتفن بالمؤازرة فالسيدة شن نحاول يعني نزيد شوية يعني أزرة شوية يعني بس يعني فوس فوس أمشي ننتج مع إنش يعني ش تعيش كيجن مشان هذا الأسبوع مغربي نبتس يعني ش شو وصلنا ما قيد تعيش كيجن يعني ذي المجتمع إسبانيا وتعيش وين المجتمع فهمت يعني وكيس ندم جني مغربيين يعني تدم سرم بش بالحياة نس كيس إسبانيا فهمت ولهذا خصنا نتبه منايا أنت شخصيا سي حسن دي مشيت التوبة مسنسن تطوري ظهر المسجد الواحد إذا مشيت التوبة شخصيا زوج غيس على زوج غيس المعاملة اللي مسر من النبي بدأت يسعى المسجد أنت مش طوط حيث مش طوط عمل اللي مسر من شخصيا مش طوط مش طوط والدي مسر من دينين نغضي مغربيين سوتين مغربيين مش طوط تعاور مش طوط عمل اللي مسجد طوط إيش نسوق الناس تعرضنا كيس الإمام من المسجد طوط تعرضنا كيس كيس ولكن لا يكفي يعني لا يكفي كيس تعرض الدين وتتدين كيس وتبغى يعني تجي في انشحال يعني تقنش أسئلة تافهة ربما الجنة يجوا مع القيمة ممكن يجوا من سجنا من سي قيم السورس أول مرة في غيزة قيم السورس قرص الشراغم دو عشماء فذا موسي تبقى مو عشماء تبقى يعني واتي سقسخ الإيمان وفي سقسخ الإيمان سقسخ شان تمسرين يعني يمكن تصدق طيب يعني الأمور ده مقصدين أغنش يعني إيوذان يعني كأن أنت تقاس بين عقل كأن الإسلام تمزيدا تدا تمزيدا هنزيدا تدا تدا تمزيدا يعني ديني طغى يتف مغربين واحد بهم زيلا بهم زيلا يعني وكيس تقلبوا وكيس تندي مش نشاف الشعري عدي السوق الشعري عدي يعني طغي تعيش حاجة من عازل بفضل الله عز وجل يعني شوية شوية رفو الحمد لله يندمج واني ان شاء الله نويت بفضل الله عز وجل داني تغاو صنغة انت غصر رابر انت ديقين دانيتا يعني باش الاسلام نس يعني ان شاء الله هو حسن اسلامه ولكن باش هذه يحسن اكثر ان شاء الله يحسن اكثر ونش مش لسني غنها يعني المسرمن غانق 1500 مليون المسرمن يعني شنو انا زبو الشخص نازو النوعيين المسرمن يغيانين ديال الاسلام فهمت جوه الكميه يعني مش ان انت تنسى يعني ودي فقط غير اذا مسرم وانما غير اذا مسرم يعني ديال الاسلام ابيوش فهمت ولهذا يعني الكلمة مش موجهة فقط للأخ إبراهيم ولكن مسلم الكمرة وانتريبو يعني تسقانا وجه العدد وإنما النوع الجودة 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 ثم ذي قصة نبغى كشن الإسلام ما يمشر من وسعة مرة يمشر من ثم بركة خص غيرين القود وأذي وش ثم غيني قبر غنختم لا ولدة الشعب ابراهيم ابراهيم ما موتش في سما غراتياس بور تو كوراسون ابيو تو كونو سوتروس ومثلا حسن تشتاريش كتصرف تو شي دو مثلا حسن كمارا حضرت الدجال قبر غنختم نحاول ان شاء الله دوم دل خص في اوجه لامين انه مثلا ابراهيم الاسئله سي جو مثلا حسن ام زوارو سقسات الناس مش تحس دي اكي مستر مندا خصوصا دال بزغنغال اي الناس باش تحس خصوصا الشعور فاحه الطاس الناس كيف فاحه الطاس تحس فيهم الا قلتهم ديك كيف ما ديك هو اللي مريم نحا هو مثلا حسن يسقسات الناس مش تقدر تولد في السنه دابا ديال الاسلام الناس تقعد مش نحاش سبيسيال تقعد مش نحاش سمو حسن الناس سوا اللي تغيز تغدي تولد زاتي من المسجد القديم طوبور ما يتفكر يعني المسجد هنا يخزع هذا ياس تحت كيكي مسلمان ومن بعد يعيش في فرنسا دي مارسيليا يعيش دي غرناطة سني بيت قرب التصل كيم سلمان شوي شوي يبدا يزوم يتزرجر المهم يكتشف الاسلام مش مش نتصور نسوق مو نسوق عادي نشقى الاسلام يوضو انت السن بلا الاسلام دين الفطره باش كتكتشف الاسلام النيف من نظام العالمين اللي خلق ذكور بنادم اللي خلق هي الفطره يجي السؤال غير يطرح خاصو مثلا الحسن الناس من يعني من غاك ديال المستقبل من تفكيرات ديال المستقبل من داك انت سبحان الله العظيم الناس الزوغ تسنخ الاسلام الطاس والزوغ تغار اللغه العربيه باش تغار القران مليح اللغه العربيه ان شاء الله نطلع عز وجل توفق دي الهدف النسي يسطع ان شاء الله يسقسى تعاود مثلا حسن خ الغرب خير اوروبا مش تعيش يعني مسرمان اللي في الغرب مش بزاف غير الاسلام واش غير نتينا نخصنا نحي كما الغرب يجن المجتمع مادي
انسان يعني يستهلك اكثر مما ينتج. باش نسيبو يعني نوعا التفكير نوعا نمط الحياه هو يجعر العالم خوها امين ديجا. ان الشخص الانسان اللي يعقب على الاسلام اللي يعقب على الدين الله عز وجل هذه فكره بان الله واحد احد وهذا كما تسمى يعني وضعوا نكارو البرنامج نشكرك من مره شكاو كان يحضر شكاو مثلا ابراهيم مرغني نتوعدك ان شاء الله ردا جديد ردك وانت مسرقه ان شاء الله دير برنامج نوم من الظلمات الى النور. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.